Un navire sans occupant. Un navire qui ne fraie pas avec l'eau, qui ne se mêle pas à la mer. La zone où est venu s'arrêter ce trois-mâts encalminé, merveilleusement, totalement blanc, si blanc que c'est fou d'être aussi blanc, est immense et déserte. La photo représente un jardin d'enfants au cœur même du Sanitas. Au premier plan, il y a un arbre, sûrement un bouleau. Derrière, une palissade métallique délimitant le jardin d'enfants, avec une pancarte donnant les tranches d'âge des jeux proposés aux enfants. Au fin fond de la photographie des HLM, pour celui de gauche, c'est un bâtiment de mon âge, vu que derrière est le bâtiment où je suis né. La photographie est posée sur une table blanche, comme un lit d'hôpital. Cette table est située dans son théâtre d'écriture du quartier. Lesté de noirs souvenirs, le bateau mélancolique est arrêté. Rien à bord n'indique une manœuvre à venir. « 1, 2, 3, 4, c'est la hauteur de cette HLM. Un écrivain à ma droite, toutes ces feuilles qui s'envolent, une dame aux cheveux courts et blonds fait pisser Mirza. Des barreaux comme des prisons, des rez-de-chaussée. Des oiseaux gazouillent, 2 enfants passent, avec un ballon, une mobilette pétarade, la civilisation tout entière m'agresse. Un train, un avion démarre, avec ou sans voyageurs. Du premier étage, une fenêtre s'ouvre. Du deuxième, un chiffon vole au vent. Du troisième, on a dû tuer tous les habitants, pas une âme qui vive. Le TGV s'en va dans une région plus lointaine. Du quatrième, je cherche désespérément pour trouver les volets clos. Au Sanitas, il y a une voiture blanche, une rangée d'arbres, un chien avec sa maîtresse. Des bâtiments à 4 étages, un homme en mobilette, des bâtiments à 8 étages, un banc vert, une poubelle jaune. Je vois plein d'herbes. Il y a des lampadaires, des panneaux de signalisation, un homme avec un casque rouge, il y a des panneaux avec le nom des rues, il y a plein d'oiseaux, il y a des enfants avec leur maman, il y a des arbustes, une bouche d'incendie, il y a une antenne parabolique, il y a une 4L blanche, je vois les boîtiers d'électricité d'EDF, il y a des numéros sur tous les bâtiments, je vois des fleurs dans des pots, une voiture rouge qui roule, je vois le ciel et le soleil, quelques nuages, je vois des trottoirs aussi pleins de feuilles et des détritus par terre. J'écoute les pas dans le couloir, j'écoute les gamins sur le trottoir, j'écoute les chiens qui gueulent, j'écoute les voitures qui roulent à toute berzingue, j'écoute la télé qui braille, j'écoute ma sœur qui hurle, j'écoute les trains qui passent, j'écoute ma mère qui grogne, j'écoute les voisins qui cancanent, j'écoute le téléphone qui n'arrête pas, j'écoute le silence, j'écoute des mots qui ne viennent pas. J'écoute et je parle pas. J'ai vu beaucoup de voitures, j'ai vu le Total, j'ai vu le bus, j'ai vu 2000 filles, j'ai vu le dessinateur, j'ai vu Mostefa, j'ai vu un enfant aux yeux bleus, j'ai vu une dame âgée avec blanc. J'ai vu mon frère, j'ai vu le collège Pasteur, j'ai vu le téléphone de Léa, j'ai vu le terrain, j'ai vu la terre. Moi toute seule, je dors dans ma chambre. Moi toute seule, je fais les courses. Moi toute seule, je voyage par le train. Moi toute seule, je me promène en ville tous les samedis. Moi toute seule, je fais rien. Moi toute seule, je regarde la télé. Moi toute seule, je me débrouille. Moi toute seule, je prépare le déjeuner. Moi toute seule, j'ai gardé un bébé. Moi toute seule, je fais du sport. Moi toute seule, j'ai coupé mes cheveux. Moi toute seule, je vais au cinéma.
Les images s'estompaient, se brouillaient. Il n'en pouvait retenir que quelques bribes, floues et confuses, fragiles, obsédantes et bêtes, appauvries. Non plus un mouvement d'ensemble, mais des tableaux isolés. Non plus une unité sereine, mais une fragmentation crispée. Comme si ces images n'avaient jamais été que des reflets très lointains, démesurément obscurcis, des scintillations abusives, illusoires, qui s'évanouissaient à peine nées, des poussières. Ma tête, c'est une planète avec une grande forêt noire, plus une falaise sur chaque côté, avec 2 grandes villes noisettes et une grande crevasse, avec le petit volcan, la planète. Les tours ruches et toits gris, une voiture coffre ouvert, des gens qui bricolent dedans, des magasins fermés, un passage clouté, des voitures qui passent et puis s'arrêtent, vous laissent passer, des arbres sans feuilles, des petits cailloux qui jonchent le sol à la manière d'un tapis rugueux, des chaussures qui semblent marcher seules. Tiens, ce sont les miennes. Un carrefour, des magasins, une place où les architectes fous ont bâti pour le futur, quelques taches de couleur pour faire passer la pilule des jours futurs, le théâtre d'écriture. Ce qui paraît surprenant, ce n'est pas que tout se désagrège, mais que tant de choses continuent à exister. Il faut longtemps pour qu'un monde disparaisse, bien plus longtemps qu'on ne le suppose. Je vis encore pour revivre ce que j'ai vécu hier. Je regarde autour de moi, mais il n'y a personne. Il y a le silence presque palpable, ce fameux vide qui me rappelle que je suis seul. Il fait nuit, un infinissable drap noir recouvre le ciel peuplé d'étoiles dont certains luisent plus que d'autres. Je me reconnais dans celle qui brille le moins. Moi tout seul, je partirai bientôt, moi tout seul, je pars le matin, moi tout seul, je me sens seul le soir, moi tout seul, je suis là, moi tout seul, maintenant j'écoute, moi tout seul, je me présente, moi tout seul, je suis heureux, moi tout seul, parfois je fume, moi tout seul, je vis une vie, moi tout seul, je te rencontrerai, moi tout seul, je prends mon quart, et moi tout seul, je suis souvent seul.